Laki, laki. Good size. Uy. Huli agad. 1 point. Huli yan. Kitang-kita ko na. Oh, grabe, bilis ah. Oh. Segundo lang pagitan oh. Oh, makakaipon tayo ng pang-stock. Huli na naman yan. Oh. Yan na, sabi ko sa iyo. Oh. Sure yan. Medyo laliman mo lang kayo. Diyan yung malalaki sa lalim. Yun na. Sabi malaki yan. Ayun eh. Ayun na, laki niya. Ayun na. Ayun na. Uy. Okay oh. Tatlo na agad. Bilis. Pangapat na hagis. Ay, huli agad. Nakita ko na. Huli. Oh, malaki yan. Malaki, malaki. Ayun na, dandan na. Ayun na, grabe, malaki yun. Yun. Papa. Grabe oh. Yan siya daw sa Idol Bonifacio. Nimbag nga malum. Ayun. Sure yan lakay. Yun. Ayun na, huli. Kita na. Ayun. Huli. Wala. Yan na ng Radtia. Ayan, there's a lot of fish. O nga po. Snagging naman tayo ngayon. Yun. Huli. Ayun, huli. Malaki yan. Malaki ang uti. Oh, good size. Ganda. Yun. EJ Benz Benavides Benacasya. Ayan, Captain Idol 5. Shoutout Idol 5 from Isulan Sultan Kudarat. Ayan, shoutout sa iyo Idol. EJ Benz Benavides Benacasya. Ayan, huli lakay. Dami pa sa gitna oh. Ayun. Segundo lang oh. Grabe oh. Huli agad. Oh, nag-harvest lang ah. Ayun, nagisa naman. Ayun. Huli. Ayun, huli. Bibig ka. Oh, yun. Dali. Tabi-tabi no. Ayun. Huli. Huli naman oh. Diyan lang. Laki yan. Tapat lang sila oh. Malapit lang lakay. Malalim kasi yan mga kapsat eh no. Nanang Radia. Nice. Good job. Ayan. Damihan mo Idol para pang ihaw. Sabi ni Idol Master Friends. Ayan. Sama din natin Idol. Pag-support naman ang ating Idol. Oh, meron. Huli. Huli lakay. Oh, laliman mo lakay, laliman mo. Andun yung malalaki. Huli. Huli. Ba. Kang tago sila lakay ah. Bayan na, doon na pala sila malayo. Ay, dalawa. Oh. Grabe dalawa. Ay magjowa. Huli ang magjowa. Ay, grabe oh, galing.
Nag-harvest. Bro. History yun mga kapsat.